Ciri dari batuk efektif yaitu satu, pasien dengan gangguan bersihan jalan napas akibat akumulasi sekret. Yang kedua, pemeriksaan diagnostik sputum di laboratorium. Pasien sadar dan mampu mengikuti perintah. Adapun kontraindikasinya yaitu satu, klien yang mengalami peningkatan tekanan intrakranial. Yang kedua, gangguan fungsi otak. Yang ketiga, gangguan kardiovaskuler. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mutiara Didama dari 2C Keperawatan. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Tahap yang pertama yaitu tahap prainteraksi. Yang pertama, persiapkan diri kita. Yang kedua, lihat data pasien. Yang ketiga, persiapan alat. Yang pertama, di sini ada bengkok, ada perlak, hand sanitizer, stetoskop, sarung tangan bersih, dan ada air hangat, ada tisu. Sebelum melakukan tindakan kepada pasien, kita cuci tangan terlebih dahulu. Ada 6 langkah cuci tangan. Assalamualaikum. Dengan Ibu Mukliha dari Ciamis. Baik ya? Oh baik, benar. Apa kabarnya Bu? Ini sedikit sesak dan batuk-batuk. Oh iya. Perkenalkan ya Bu, nama saya Mutiara Didama. Saya perawat yang bertugas pada sore hari ini. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Tujuannya untuk memperlancar pernapasan Ibu dan untuk menghilangkan sekret yang ada di tenggorokan Ibu selama 15 menit. Apakah Ibu bersedia? Ibu sudah bersedia. Selanjutnya saya akan memakai handscoon terlebih dahulu ya Bu. Ibu, saya akan memeriksa pernapasan Ibu ya. Tarik nafas Bu. Baik, tarik nafas. Sekarang Ibu posisinya duduk. Ibu bisa duduk sendiri. Ibu, sebelum melakukan tindakannya, saya akan menjelaskan prosedurnya terlebih dahulu ya Bu. Ibu bisa tarik nafas menggunakan hidung selama 5 detik, tahan 3 detik, hembuskan 7 detik. Tarik nafas lagi, tahan, hembuskan. Yang ketiga kalinya Ibu langsung batuk ya Bu. Mengerti Ibu? Ya. Saya akan melakukan tindakannya ya Bu. Saya pasang perlak terlebih dahulu agar tidak tumpah kemana-mana. Lalu ini bengkok, mau dipegang sendiri. Baik Ibu, tadi kan saya sudah menjelaskan prosedurnya. Ibu sekarang tarik nafas, hembuskan, tarik nafas lagi, hembuskan, tarik nafas lagi. Langsung batuk Bu. Kita ulangi sekali lagi ya Bu. Tarik nafas menggunakan hidung, tahan 2 detik, keluarkan, tarik nafas lagi, keluarkan, batuk Bu. Maaf ya, dibersihin dulu. Ibu minum terlebih dahulu. Ini minum air hangat dulu. Baik. Paru-paru Ibu saya cek lagi ya pernapasannya, takut ada suara tambahan dari paru-paru Ibu.
Bu. Napas. Baik, sudah Bu. Gimana? Lega sekarang? Lega. Lega. Bisa napas enak? Iya Mendian. Saya bereskan lagi ya. Maaf ya Bu. Sekarang berbalik lagi ya. Saya sudah melakukan tindakannya. Ibu sudah merasa lega? Ya baik. Tidur lagi ya Bu. Saya bantu. Ibu, saya sudah melakukan tindakannya. Saya pamit dulu ya Bu. Kalau Ibu ada perlu apa-apa lagi, kalau Ibu misal ada batuk lagi, Ibu bisa melakukan tindakannya sendiri atau bisa panggil saya ya Bu. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah melakukan tindakan, kita membereskan alat terlebih dahulu. Buka sarung tangannya. Lalu kita cuci tangan. Setelah kita melakukan tindakan kepada pasien, kita evaluasi. Yang pertama, suara napas pasien, pola napas pasien, dan jumlah sputum, warna dan konsistensi sputum. Dokumentasikan tindakan. Yang pertama, catat respon pasien. Pasien mengatakan napasnya sedikit lega. Yang kedua, catat jumlah napas, pola napas, dan jumlah sputum, warna sputum. Catat tanggal pelaksanaan tanggal 23 Januari 2023 dan tanda tangan petugas. Sekian video tindakan efektif dari saya. Mohon maaf bila ada kesalahan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.